Hola a todos, bienvenidos a esta clase número 6 de este curso básico de pronunciación en el que vamos a estar contrastando las tres A que existen en la lengua inglesa. Fonéticamente hablando, nosotros en español solamente tenemos un sonido vocálico de la letra A. Ellos tienen tres A distintas que tienes que saber diferenciar, y en esta clase precisamente vamos a estar trabajando en ello. De qué manera vas a poder producir cada uno de estos sonidos de la manera que un nativo lo haría. Vamos a ver la diferencia entre decir cap, cap, cop. Al final de esta clase vas a poder pronunciar correctamente cada uno de estos grupos, escuchando y entrenando tu oído para que capte esa diferencia. Vamos a iniciar con este primer grupo y que a primera vista podríamos ver que está escrita la vocal U. Sin embargo, se pronuncia en inglés como si estuviéramos viendo una A, pero una A distinta a la que tenemos en español. Fonéticamente se representa así como esta casita. Ahora, ¿cómo se produce este primer sonido vocálico de la A? Bueno, quiero que pongas mucha atención a la siguiente imagen, a la posición de los labios, de la lengua y de la boca en general. Como puedes darte cuenta, es una posición muy relajada. Solamente bajamos nuestra mandíbula un poquito, nuestra lengua no la movemos para nada, se queda en la posición más relajada posible. Es un sonido neutral, ¿ok? Fíjate cómo los labios, fíjate cómo la lengua están completamente relajados. Repite conmigo: cup, hot, butt, cut, bag, nut, luck, suck, bank. A continuación vas a escuchar la pronunciación nativa de cada una de estas palabras y recuerda que al final de la clase vamos a contrastar los tres sonidos. Cup, cup, hut, hut, butt, butt, cut, cut, bug, bug, nut, nut, luck, luck, suck, suck, bunk, bunk. De cada uno de estos grupos con los que vamos a estar trabajando te voy a dejar el significado de las palabras para que cuando tú imprimas el material puedas también repasar vocabulario y estar consciente de qué es lo que estás pronunciando, a qué te estás refiriendo. A continuación vamos a ver el siguiente sonido que, como puedes ver, sí aparece en la palabra, aparece la letra A, pero no se pronuncia exactamente como la A que tenemos en español. Fonéticamente, este sonido se representa de esta manera, ¿ok? Hasta la clase 5 de este curso básico estuvimos viendo las cuestiones más generales y también más básicas, podríamos decir, que debes reconocer dentro de una palabra para pronunciarla correctamente. A partir de esta clase vamos a estar viendo ya cuestiones a más detalle, a más profundidad, que tienen que ver con la pronunciación nativa. Muy bien, por ejemplo, si aquí tú dices cap, te van a entender perfectamente. Pero el sonido correcto es este, el sonido de un nativo. ¿Cómo vamos a producir este segundo sonido de la A? Bueno, quiero que pongas mucha atención a la siguiente imagen, que precisamente la saqué de rachelsenglish.com, que ampliamente la recomiendo. Y quiero que pongas mucha atención a lo siguiente. Fíjate cómo o cuál es la postura ahora de los labios, de la boca y de la lengua. Si quieres aprender a pronunciar correctamente este segundo sonido de la A, tienes perfectamente que articular tu boca así como se está haciendo en la imagen, ¿ok? Bajas más tu mandíbula, más que lo hiciste en la anterior. Después tu lengua la jalas un poquito hacia atrás y luego la extiendes sobre tu boca, de manera que ocupe todo el espacio.
De esa manera es como vas a pronunciar, como lo haría un nativo. Puedes pronunciar conmigo y después vas a escuchar la pronunciación nativa. Cap, hat, bat, cat, bag, net, lack, sack, bank. Escucha a continuación cómo las pronuncia un nativo. Cap, cap, cap. Hat, hat, hat. Bat, bat, bat. Cat, cat, cat. Bag, bag, bag. Net, net, net. Lack, lack, lack. Sack, sack, sack. Bank, bank, bank. Estas son las traducciones de este grupo y es momento ahora de que pasemos al tercer grupo, que son estas palabras. Aunque podemos ver escrita la vocal O, pero en realidad suena como una A distinta a la que tenemos en español. La vamos a ver a continuación. Fonéticamente se representa de esta manera, ¿ok? De esta manera. ¿Y cómo se va a pronunciar ahora este sonido tercero de la A? Quiero ahora que pongas mucha atención a la siguiente imagen. Fíjate en esta imagen cómo para producir este tercer sonido de la A, nuestros labios ya no están extendidos de manera horizontal, sino más bien ya los llevamos hacia arriba, ya está de manera vertical. ¿Ok? También nuestra mandíbula la abrimos más que en los anteriores sonidos. También pon mucha atención a la posición de la lengua, cómo tenemos que hacer un espacio. En el anterior diapositivo la lengua la extendemos dentro de nuestra boca. Aquí no. Aquí la jalamos hacia atrás y hacemos un espacio, ¿sí? Una cavidad bucal aquí adentro que puedes ver oscuro. Es ese espacio, esa cavidad que normalmente hacemos para producir este sonido. ¿Ok? Mucha atención a estos detalles que te estoy mostrando en esta imagen, porque es como tienes que posicionar tu boca para pronunciar como lo haría un nativo. Como te compartí en otras clases, cuando yo veo en palabras de este tipo la O, hago como si fuera yo a decir la O, pero en realidad al final digo la A. Cup, hot, butt, cut, bug, nut, lock, suck, bank. Excelente, ahora vas a escuchar cómo lo pronuncia un nativo. Cop, cop, cop. Hot, hot, hot. Bought, bought, bought. Cot, cot, cot. Og, og, og. Not, not, not. Lock, lock, lock. Sock, sock, sock. Bunk, bunk, bunk. Aquí también te dejo las traducciones de este tercer grupo y a continuación vamos a hacer este contraste que lo tienes que practicar una y otra vez de manera que tu oído se acostumbre a esta diferencia. Al principio a mí también me sucedió, no capta uno o no logra uno entender la diferencia entre uno y otro sonido. Pero poco a poco nuestro oído se va acostumbrando, al igual que nosotros al pronunciar cada uno de ellos. ¿Ok? Es por eso que tienes que tener este material en físico y todos los días repetir y repetir y repetir.
Solamente es el único método que puedo yo recomendarte. De esta manera, después va a ser más fácil para ti entender a los nativos y tú también vas a tener un acento nativo. ¿Ok? Quiero que pongas mucha atención aquí al contraste de las tres A. Fíjate bien en las tres imágenes que tengo aquí para que te des cuenta cómo se produce una y cómo se produce otra. Fíjate, esta primera A se trata de una A relajada. Nuestra lengua, labios, nuestra boca, nuestra cara están completamente relajadas. ¿Ok? Fíjate que acá abrimos un poquito más nuestra mandíbula o nuestra boca. Tu lengua la jalas un poquito hacia atrás y luego la extiendes sobre tu boca, de manera que ocupe todo el espacio. Fíjate la posición también de los labios. Ahora fíjate cómo acá abrimos más nuestros labios, ¿sí? Más nuestra mandíbula la abrimos más y hacemos un espacio donde haya un hueco donde se produzca este otro sonido que es el que se representa fonéticamente así. A continuación vas a escuchar el contraste de cada una de estas palabras. Cup, cap, cop, hut, hat, hot, butt, bat, bought, cut, cat, cot, bug, bag, bog, nut, gnat, knot, luck, lack, lock, suck, sack, sock, bunk, bank, bunk. En la siguiente diapositiva les dejo las traducciones en una sola para que puedan repasar tanto pronunciación como vocabulario. Amigos, de mi parte esto ha sido todo. Si he sido de ayuda o si ha sido esta clase de ayuda para ti, lo único que te pido es que me regales un like, que me recomiendes, que compartas este video y por supuesto que te suscribas a mi canal. Nos vemos hasta la siguiente clase. Que tengas un excelente día. Have a nice and wonderful day.